Impanuka ibereye hano mu mujyi wa Kigali muri ropuwe y'umujyi wa Kigali. Iyi mpanuka irishije benshi, iyi mpanuka ishenguye imitima ya benshi. Imoto iri mu bwoko bwa Sipiro igonze ropuwe y'umujyi wa Kigali, birangira imodoka iri mu bwoko bwa Kia Soreto nayo ihise iburira irabagonga, akomereka babiri, abandi babiri barakomereka bihagije, amaguru yenda gucikaho. Ambulance yo ku bitaro bya Muhima yahise ihamagarwa byihutirwa kugira ngo ize ihagarike iva ry'amaraso kuri bano bakomerekeye mwino mpanuka kugira ngo bataza kuhaburira ubuzima. Izi moto za Sipiro nizo ziri gukora impanuka mwa kino gihe. Izamuka ry'ibiciro ry'ibikomoka kuri peteroli ryiyongereye, ubundi izi moto za Sipiro zari igisubizo ku banyarwanda kubera izamuka ry'ibiciro, ariko gukora impanuka zikora impanuka umunsi ku munsi. Ubwo bamwe mu bazitwara bavuga yuko izi moto zijya zibura feri kandi zikanibanira aho ziri, bakavuga yuko rero ikibazo ntago ari icy'abamotari ahubwo ikibazo ni icya zino moto. Abamotari batanze urugero ati ni gute moto nzima igira amareyo nk'ay'igare, ndavuga amasera batazi amareyo icyo ari cyo. Ni gute iyi moto igira feri nk'izi gare? Ni gute bambwira ngo iyi ni moto ya nyayo? Ahubwo ibi ngibi ni ibikenyeri badukoreye kugira ngo bizaduhitane bitumareho ubuzima. Ubwo bamwe babonye iyi mpanuka iba, bavuga yuko iyi mpanuka yabaye ku burangare bw'iyi moto yaje kwibanira mu muhanda, birangira igonze ino borodire ino ropuwe y'umujyi wa Kigali, birangira imodoka iri mu bwoko bwa Kia Soreto iyuriye irayigonga. Ngira ngo abenshi mwagiye mwumva ino nkuru mu byiciro bigiye bitandukanye nk'uko ibinyamakuru byagiye biyikoraho. Ikinyamakuru cyageze kuno muntu wakoze impanuka ni BTN TV Rwanda, niwo munyamakuru wabanje kugira hano ubwa mbere. Rero nawe ibyo yavuze byabereye mwino mpanuka ntago ari byo yatangaje ko n'abantu benshi bakomeretse, ariko rwose hakomeretse abantu benshi, bamwe bashaka no kuhaburira ubuzima kubera iva ry'amaraso yari menshi hano muri ropuwe y'umujyi wa Kigali. Iyi mpanuka rero yabaye ku burangare bw'abashoferi bombi, bivuze ngo uyu mushoferi wari utwaye iyi moto nawe yagize uburangare, ariko avuga yuko atari wagize uburangare ubwo ari moto yibanye. Uyu mushoferi wari utwaye imodoka iri mu bwoko bwa Kia Soreto nawe byarangiye yuriye akamoto arakajajanga. Polisi ishinzwe impanuka hano mu mujyi wa Kigali yahise ipima abashoferi bombi, umumotari n'umushoferi, kugira ngo arebe niba batanyoye ibisindisha, basanga nta bisindisha banyoye. Nibwo rero bahise bakora icyo bita gupima impanuka. Perime y'uwo mushoferi barayitwara bayijyana ku Muhima kuri hedikota ya polisi, traffic polisi ishinzwe impanuka. No kugenda akadekarara asirasi ikazakoresha ino moto ndetse kanavuza abantu bakomerekeye mwino mpanuka kugira ngo ahabwe perime yiwe. Bityo ibi ngibi bigomba gukorwa mu minsi itarenze icyumweru, bikaba birangije gukemuka. Ngayo nguko rero iyi mpanuka yakumye benshi mu nkokora, iyi mpanuka yarijije benshi, iyi mpanuka yarijije abanyarwanda benshi cyane. Ngira ngo iyi mpanuka mwagiye muyumvaho ibicece, niyo mpamvu narinje kuyikora kugira ngo mbahereze ukuri ko bakomerekeye mwino mpanuka. Babiri bakomeretse bidahagije, abandi babiri bakomereka bihagije cyane, hafi yo kuhaburira ubuzima. Dore ko abagenzi batega moto za Sipiro bikandagira, ndetse niyo batwaye birukanka cyangwa abamotari babirukasa bagerageza guhagarika abamotari ati mugende gake, izi moto zanyu nta feri zigira, izi moto za Sipiro nta feri zigira. Nguko rero aya niyo makuru twari twabateguriye kuri uno munsi ku itariki zisanga 24 z'ukwezi kwa kane 2026. nibwo rero iyi nkuru twayegeranyije tukahita tuyibashyiriraho kugira ngo muyumve. Iyi nkuru cyangwa iyi mpanuka yabaye ku itariki zisanga 23 z'ukwezi kwa kane 2026. Niyo mpamvu uno munsi aribwo isohotse iyi nkuru, ibimaze umunsi umwe isohotse igiye hanze, nanjye nkahita nyisesengura nkahita nyikora, dore ko ntabashije kujya kuri tele. Haba hari abanyamakuru dukorana babagiye kuri tele babasha kuma update umunsi ku munsi kugira ngo inkuru isohoke imeze neza cyane. Imana ibarinde, ibahereze ubuzima buzira umuze, kandi mwiyiteho. Imana ibari